Molweni bantu benkosi, igama lami ndinguBizi. Today ndenza financial maths. Qha ngifuna uthetha nge-compounding. Uthetha uthini umntu xa sithi compoundings? Xa sithi umntu compoundings, compoundings xa ethetha ngele nto financial maths, uthetha ukuthi ingena kangaphi. Xa sithi compounded monthly siya ngo-12, masithi i-interest kuthiwe ngu-10% ngoba compounded monthly. Kuthetha ukuthi la 10% uhlule kwayi-10 ufaka ngaphi? Kayi-12, ufaka kayi-12 compounded monthly, ufaka kayi-12 ngonyaka. That's why sithi I over 12 kuthiwe compounded monthly, then sithi n times 12, because if kuthiwa ngu-1 year izoba la nyaka uzoba ziinyanga ezingaphi? Eziyi-12. Uba yi-2 years ngoku izawungena ngaphi? Kayi-24 in 2 years. That's why sithi n times m. I-compoundings ngu-m, then i-number of years ngu-n. Asiye ngu-annually ne, okanye masithi yearly kwangu-annually ne. So ngubani? Siye sithi I over 12, sithi m times n, which is n times 12. Siyabona? Sigqithe siye ku half yearly kabi ngonyaka, sithi I over 2, because zingaphi? ziyi-2 iihafu zonyaka, sithi n times 2, which means your interest loyo uyinikwe uba ngu-10% ufumana kangaphi? Kabini ngonyaka. And then ufumana kabini ngonyaka, then unyaka wakho uba uyi-1 times 2 uzayifumana kangaphi? Kayi-2 ngonyaka. So le uzoyidivayida kayi-2 uyifumane kayi-2 ngonyaka. Uba iminyaka yakho miyi-2, which means uzayifumana kale nto kayi-4, which means izawungena kafi yokuqala ingene kafi yesibini ingene kafi yesithathu. That's why siyihlula kangaphi? Ngo-2, because uzayifumana kayi-2. Okay, then siye kwi-weekly. Sakwazi uyifumana weekly, but zange ndayiva loo nto eMzantsi. Zingaphi? ziyi-52 iveki. So uzothi I over 52, uthi n times 52, because ngoku uyifumana kangaphi? Kayi-52 ngeveki ezi-52. Then unyaka wakho uzamtimes ngo-52. Then sibe ne-quarterly, sino-half yearly. Iikota zakho ziyi-4 zonyaka, which means then yabo. So eza compounding ziyathanda ubabhidisa abantu. I hope le nto ifundileyo kule video ibikhona. Drop me a like, subscribe to my channel, yabona, so uzoba updated ngeevidiyo ezizayo.